Nahu haholongi si boru namana luhona alani burjumi labok ni hatami senaing maau jono bila bumi oh nahu haholongi tomaho boruni rajai serep ni rohami songo dainangi ikoko nama ngalang saut dia marjanjian duko sapa dia asona gopuho saleleng mangoluan holan Tuhan basah topui hol solas ni roha nadi bagas rohaki sasadaho nahu haholongi rade maho majalo ngagope rohaki laho mangalako gabe parsoduki haholong aku tomaho boruni rajai serep ni rohami songo dainangi ikoko nama ngalang saut dia marjanjian duko sapa dia asona gopuho saleleng mangoluan holan Tuhan basah topui
warni ama dohot anak dohot tod di porbadia. Amin. Tuhani madongani hamuna. Akadongan namarlas ni roha di bagasan guarni Tuhani. Di bagasan holong dohot pakirimon tabuad do anak dohot buruni huriai. Laho martangiang kuhut majalo sakramen pardongas saripeon di nalaho marpadan nasida salilin moluna di zolo ni debata do dia do patta naiko sahamuluan sahamataya bagas do lapatan ni asa gabe pasu-pasu padani tokka gabe hura-hura bahasa Indonesia dokon kutub tokka taile asa margogo nasida laho madalaton badan pardongas sarepeoni na pinadum ni debata dan jadi sirang memuncul tokka na panirang-nirang ay pardongas sarepeoni hala Katolik kada dan terpasirang badia tung seboi laho manuhuk akan aborat jala jalo pendasida ma pasu-pasu nagarga ho mahita tokin mar nida dirita dosa doh pangalaw siota asa tamahi ta pasidor di ulaon nabariaon. O di bata para siroha Usosoli dosaku, alaimu munatama mengenai tuau, alaimu biarlah upaya aku, misalnya dengan nomor berjauh, jalan sumur dengan denganmu. Awak maka ini dosaku, doa marbaga-baga maruang kami dinasiri, kalilah toharameku, jalan sumur dosa be, oh Tuhan kasih orang jauh berdosa. Jalan itu mahita Tuhan meluan nama notong. Martangiang apoloko madongani si Elias pada botan naradabon dohot burung Ida Angela si bononon sa tuo bason. Hodo na paujakon jalan nama ngatur ruhut ni pardongas sarepeon bain hatuaw di hami nagabetanda hasadaw ni Kristus dohot hami kurianay di balasak kolong. Saya giat margogo na sida laho makarikoton ngolu na marhabadiyaon di pardongas sarepeon ni nasida jala marseret ni roga nasida laho rak marsibasat. Marhite Yesus Kristus anakmu Tuhan jala di batanami nama ngolu jala nama ngarasai rapoko di bagasan hasadaw do to di porbadia nungay do totong sahak rodi saleleng ni leleng na. Amen. Kudul mahita tumangihon hatani Tuhan. Pajahal siang surat ni Apostel Paulus Uria Kolese. Hamu aliak kadongan akan ang pinilit ni debatado hamu akan abadia jalan hina holongan.
solukon hamuma para sirohaon situtu habasaron haserepon labok do lebas miroha marsi pauneonean jala marsi sisa dosa mahamu jupa marpakurangi nazada dopak donganna songon panesane Kristus di hamu songoni manang hamu alai dikijang misaluhut nai ima haholongan miroha ai ido rahu-rahu ni nasa hari pason jala damene Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna ai tusido hamu dijo di bagasan sadadaging gabe paroha mauliate mahamu Dukun mahatane Kristus maringanan di tonga-tongamuna mardongan sadok hapistaran mahamu marsiajaran jala marsi paingotan marhite-hite akka ede pesalmen akka ede puji-pujian dot ede partendion ende hon hamuma debata di bagasan rohamuna marroha hamauliateon jala nasa siulaon manang dihata manang disabahenan salhut mai marhite-hite goarni Tuhan Yesus subut madok mauliate debata ama marhite-hite igani hamu akka paropuan oloi hamu mahatani hamuliaan nabi songon natama di rohani Tuhani hamu akka bawat haholoni hamu ma akka pardi utamu nabi jalaunang majuking rohamuna maradupon nasida hamu akka dakdana song sadok panguloi mahamu dinatoras muna ai ido di halomohon Tuhani hamu akka ama unang kita li hamu akka anak komuna kasa unang madili songoni mahatani Tuhan Kudita menang Pak Busada Martua mojorma namian di bagasmu Tuhan Martua madongani hamu berita naulini Tuhan ta Yesus Kristus mangihutkan nabadia Mateus di sadatiki didok Yesus ma tuaka siseanna
dada saluhut halak namadok au Tuhanna bongot sogot tuharajau banua gijangi holan akan mangulahon lomo ni rohani damang nani banua gijangi do nau bege hataki jala diulahon sipatudo somai tuhalak namar roha nakawiho bagasna di atas batu mama ya robe udah potir mangalatta petak kuju jala purpe haba-haba manodong bagasi dan lah marupati ai batu mama do haujahan alai nau begi hataki HP dang diulahon ima sepatu dosu tuhalak naoto napauliho bagasna di atas berihit dungi Roma udah potir mangalatak mata kuju pur doh haba-haba manodong bagasi pitor marupa main sape maroso jadi dung sidung di hata ho Jesus hata odeng tarhato tong do natoropi ubege podanai ai marsahala do pangajarion dang songon pamudayon ni akka siboto sudah maratua zolmana manangihon hatani debata jalana olo mamula hosa tetapi esensi. Menurut Bagas sonon ngamu hitamula. Bukan sensasi, tapi esensi. Masa dukuk kamu abjabor pastori maristila kali yo. Ahamai rupani sensasi. Dan nama ngisaki ya udah, dan nama ngejek, dan nama kritik, dan nama nyunting. Nah, kalau neng patorak berdoa, taringot mai sensasi. Ida jam 3 nanti masalah tuh. Jam 2. Dari masa bonek. Hasil ini jam 2. Mulai siang sasat sampai tu sepatu tingkat betul. Mulai jam 2 jago sini besar kan so rapi tak oh iya deh sensasi isi dorong ngamu ida berdiskusi tadi tu kabayamo mana kodo mana yang sebut kodo ina mana ngal untuk sekon mama adong dengan nama diskusi taringo tu kabaya iduan doi sensasi orang pendidik kurang orang sumburi dosi biasa bawa ini sudah dok makan karena 40 tahun non berkelahi kan itu kan jadi masuk tuh si Elias nang si Ida udah tuh di mana tahun kan ini sensasi dan esensi saya nak kiningan kalau lagi kan mulai dipahakan aku tuh lagi masih di kotamu para manang roda besar roda besar kan di sini bitoni jago dia gua jagoan sanggul nih gua agak mau saya kabaya nih harga saya takut kalau saja aku nih dulu
Ada orang satu baru utang lagi. Kan itu kan? Jago ba? Kadongamu Jakarta pasti beri agak hambuwe ginam nero itu pini tahu sih agak jago lagi bahasa si ide dengan naik sensasi heboh akan naik viral tepuk tangan kudang dong gue mata tabai akan tonton asik dah ima akan sensasi di dulu roi alay ama esensi annoto kinai tabere dum sudehe wo ala nilas hatta doh bangga ni na tua-tuai doh na tua-tuaon amang anak na butubuhani boru na butubuhani mola teman Tuhan bodu pe kubereng dijolo ni langgatan jala utamihon nasida ama dijolo ni langgatan mapadan diadopan di mapadan ni naik inti na ima yang hafal kemukan puasa wajib dihafal di parokion akan janji kedimot dan asa sensasional asa jagoan na video tidak alay asa imotong musa dilingolu pada ni mau lebih nak semenaroa video ini pada masalah sensasi dulu. Alay anggo isi ima arjolo amuna ada kadongan najinajihon ni si Elias atau si Idaon ima nasida marjaji diadokan di bata kita gabe panidangi madima panidangi batu baru nator panidangi batu ahama naji ondinasida dulu dinasonang manang susah iko bujo tuho ya dia dopan di debata ijaji kamu na iko bujo kamu na dua ima esensi ay kolan dengan mekil luguran apalagi tanpa marah ada yang dengan tangis seperti itu ngahuai di nama hamaran di Pesonido, di nama keluarga Pesonido, nggoda brodongat tamekel, alay anggo dongat tangi, otik iya dulu kan. Marede, marhujinjam, marlas niroha, sama kuku hami alay Tuhan laho burzu, autu ibana Tuhan. Baru dapat dawon ano jadi nomu di hadapan nami di hadapan di dewata ikut kupasang api ho. Ustensilan halaman 10. Hamuna dua nahua holongi hami jong mahamu saksi dua hal. Halaman molo sahala pe hamu na mga lusi sisa dahata mahamu aledos marahamu nang pola dua halap mga lusi halaman 10 alusi hamu suku nama nungado surhamu nungai sahala mahamda oke hamuna akasaksi na hormatan mangihutok kamu adong dope akka abatabba naboy manudati ulaon pahotot tapardongas sarepeonon khobar turuhut dawat hasomalan di huria katolik khobar tu nabinotomuna kamu masih ya nah Marhulu pangatusan rohot pabinuton nami dan along ben batan-batan gaboy manudati Bulawan hal paronton perdonganan karikeon nasida on alani amang pastor nami untuk lebih hamil ma doh panggil nasida
Semudah ini kan? Dan itu siang muda kan? Nggak kembali kan? Halaman 1 Elias. Hamuna Elias pada kota nadadab. Nunga tutu si tutu marsaka pamuna. Sian nasa rohamuna paujak ko pardonga sarepeor. Rapon si Ida Angela Borusipolon Nadison. Songoni do. Rade do hamu. Maka olongi uhut pasangapon donga sarepe munaon. Salele kamu mangodu. Rade do hamu. Gabi amana daulat. Maradopon akayana komuna. Nanaim basa-basa manoni di batatu hamu. Laos manu kuno guna sida gabi halak Kristen nasitong di bagasan udamat tanabadiai. Hamuna Ida Angela Sibolon. Nunga tutu si tutu marsaka pemuna. Sian nasaro hamuna pau Jakob pardonga sarepeo rapos si Elias pandapotan nada nadison. Rade do hamu maka holongi huhut pasangapon donga sarepe munaon salele kamu mangodu rade do hamu gabi ina na daulat maradopon akayana komuna nanaing basa-basa honon di batatu hamu laos monogu guna sida gabi halak Kristen nasitong di bagasan ugamata nabadiai molo rade do hamu saunari parade hamuma rohamu di nalaho marpadan Roma tujolo 2 halak pemulani huria sada di siamuku sada naik di habiraku di tiok ma akan nakobar si pasahapot maksud perdoakan mahamu semut tada hasadamu di bagas kolon doho tangan habirang setoru gomos mangusai tiup pangunggu kuna badiaon kuna badiai ape hom matangami saunari akadamang doho dainang kita saluhu na namar holong liroha tu dongat tanda dua doho hormat pagi dohami zongjok kita saluhu na mabege pada minasida Dijolo ni mali, doho dijolo aka saksi, doho dijolo ni sude kamu nanuaing napu dison. Aw namar doar Elias pandapotan nadabdab, maka jongkon sian roha natulus jala bulus. Ia si Ida Angela Simbolon, nunga dison nuaing, mulai saunari nunga gabe nungaku saripe. Au marjaji huhut marpadan ikon burjua tu ibana jadi kilas miroha dohot arsak miroha totong kuah holongi jala kupasangap saleleng au mangulu songonima perjanjian dohot parpadananon kupadaton di bagasan guarni debata marhite buku nabadiau dijoloni maling dohot dijoloni aka saksi dohot dijoloni sude hamuna nabunuaing napungu dison au Ida Angela Borusipolon manghajong jokon sian roha natulus jalana bulus ia si Elias pandapotan nadabdab nuaing dison nunga gabe dongan musaripe au marjaji kon buju au tuibana tikikilas niroha dohot asak niroha totong hupasangap jala hupasangap totong awalongi jala hupasangap saleleng aw mangulu sawarima perjanjian dohot perpadanan on hupadaton marhite guarni debata dohot buku nabadia on nunga tungtakas di hati dako kamuna padan pardonga sarepe muna badiai alani ini bagasan guarni huria huparhatutu do parpadana munaon gabe pardonga sarepe natutu sada sakramen di bagasa Kristus hangulu kamu mai gabe mual ni hagogo do pasu-pasu nama notong di bagasan gowarni ama dohot anak dohot tod di porbadia
Damang dohok dainang hamina di joloon pamulani kuria saksi dohok na tetua jom do pedison kadamang dohok dainang mulate ngaboy jok kudul anon pangido do pe jom salinai didik pasu nago pasu ma icinon asabadia di bagas kuat nyama dohok anak dohok to di perbadia. Amin. Sebut namanya Ida, prinsip ini sebagai lambang kesetiaan seumur hidup. Lalu kemudian amin. Ida Angela Borsimbolon, terima kasih. Elias Pandapotan Nadabdab, inilah cincin, terima cincin ini sebagai lambang kesetiaanku seumur hidup. Biasa. Ada di sini. Buku nabadiaon songot tanda nahatan itu hanido nabang bejagi hamu dohok silang nabadiaon molo ditiki manuhuk silang kamu saya mau kamu dohok rosario on pakailah ini ketika kamu membutuhkan pertolongan Bunda Mati. Ale Tuhan, pasu-pasuma buku nabadiaon, dohot silang nabadiaon, samar gogo na sida barkite hagogo ommu, laho Tuhan monangani. Pasu-pasuma rosario on, asa anggia inanami Maria pangudian di nasida jara sayang dia masongon ribe nabadia na di Nasaret nasida marhabadiaon jala marhatuaw di bagasa kuarnya ama dohot anak dohot to di berbadia rak mamahamu maniok ale debata amanami ditiup na tuyo besi bernitodi nalaho pakyon nami diulaon para daton nami doho ibagasan kuriamon jumolo surduk ko pasu-pasum tu si bernitodion asa om mapakitian nina tuyo pasahat ko pasu-pasu tu parumain doho iyanak konda dibagasan kuar nyama doho anak doho todi berbagi konna tu hela dohok buruna suduk ko jumolo tangamu nago pasu-pasui asa anggiat uloson ulos si buat dua si buat las niroha di bagasa kuarnya anak dohok to di berbadia jadi inang dengan pasu-pasu uloson tinggal anon khobar gadakta asa tamu ma di bogu di alamat alai bisa akan mengambil ini ketuanak dulu
Ade de batasya mula na inung ngaditok padumu ho bawa doho buru-buru. Jala di pasu-pasu ho na sida asa marpinopa. On ma pasu-pasu na susinigan ni dosa tertianan. Jala na dang tarbaur honni ayat na sumar. Saya tata ma alay Tuhan si Ida Angela Borsi Bolonon makdongan asi dohot holong ni roham. Asa holong doho dameni totong biar di ibana. Sayang giat ma ibana songon akka boru-boru na bagian na dipuji di bagasa buk guna badiai. Utangnya kok kami do memuse tu ko Elias pada potan na dapon. Ang dia manang manaloza ibana makarikot to dalam menglahot tanggung jawab na songon ama maradukon panidabu do akenakon na nang maradukon masyarakat. Bangido hami do petu ho alit Tuhan debatan nam. Ang giat manasira na duaon totong masihoho di bagasak kaporseaon doho tiap kapatikmi. Setong mamarsada nasida diribe nasida jala anggiat matarida jala tarhilala di ngulu nasida holok nasiak koi uhut marsinod dangi nasida hati yuron ni bohim asaboi parangan nasida gabe turuan nadenggan manang nadidia penasida targugoi manasida marhite hagugon ni berita nauli asaboi nasida gabe siti dangi ni Kristus tu sudah dongan na talumo batuak kaya nakon nasida nanaing pasa-pasa hono mutu nasida. Ang giat masaur matua hubuk maduma jala di ujungna boy nasida marhatuhaun di ngulu na manotong di harajaumi marhite Kristus Tuhan jala si padua hami. Semua tetap dalas nirohata di ulau ni di nakarpada nasida tahorasi manasida rapi ta sude sia tulus nirohata madok tulu hari horas rapila. Horas Dinggang mahita kudul pasahat dia totong senang nasida dari bagasan pangaramotion ni amatta debata. Tatanyakon manasida anggiat pardonga saripion ni nasidon tongtong diramoti amatta debata jala tongtong dilehon dame dohot labas ni roha asa marsinot nang maholong ni Kristus ditonga-tonga ni parumah tangga ni nasida bahen sangat di debata jalan tiluan nadenggan dihita. Martangi yang mahita tatanyakon manasida anggiat tubuh di nasida aka anak dok boru na tau palason roh nasida don aka pahopu nanaing pasenakon nasida sayang giat maka bena niulan di tangan nasida saut nasinakap ni roha nasida jala saya tong-tong tiur laka nasida. Martangi yang mahita Tatanyakon man na tua-tua nasida asa anggiat marlas ni roha mamerek akka yang aku nasida naralas roha yung songoni nang hahaanggi dohot talibut totong nasida asatong marlas ni roha jalaboy nasida luhut na gawi sa daribe na sihawlongan. Martangi yang mahita tulus marhata mengerek Tuhani dipanggil buat pribadi. Martangi yang mahita Adi debatan nasudinggan ramoti madungan namio di bagasa kolong ni roham sai iman manuk ko di jalan mangrupi nasida saleleng di ngodu nasida jalan mangrupi nasida sobo tu hasonangan namanotongi ima hatu aumi saat rodi saleleng ni leleng na amin marede mahita pasahat ton pelian
Di penggoli maroti di palehot tuaka siseanna uhut mado. Jalo hamu jala pangat kamuma. Ayo do dagiku na pinasahat kumokok hamu. Songoni musai dung sidung mangan dibuat Yesus ma panginuman. Hidup musai mau liate di pasahat mai tuak kasih seanna uhut mato. Jalo hamu sude mahamu minum sianon on ma panginuman na mudaku mudar perpadanan di padan naik baru jalan nama notong. Nani seo doi humoko pamudo natorot bain hasisaan di dosa. Songoni ma ulahok kamu bain parnimotan dia.
Tajaran, tajaran.
Iba